Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nung ngeni damdaman ye siwala, e yo sasisias ding pusu yu. Meko keni, magkanta tamu king Ginu, purian taya ing Dios a magligtas kekatamu. Lumapit ta keya, kambe ning kapasalamatan, masaya tang midalit kapurian. Meko keni, duku tamu at samban ya. Tara, siklaud tamu arapan ning Ginu. Ya ing linalang kekatamu. Ya ing kekatamung Dios. Itamu ing balen a keyang pagmasabalan, kawan ta waring keyang ingatan. E yo sasisias ding pusu yu, e yu pakiapusan ing gewa ra ding pipumpunan yu karin Meriba, inyang atilu king desierto ning Masa. Karin inamunan da ku't pinyubukan, lipat ning karela nang tengalan, ing depatan kung mayap para karela ngan. Pamamasang ibat king sulad nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, Ngening malapit tana king Dios, king kapamilatan ning kasalpantayanan, mika kapayapan tamu king Dios, king kapamilatan ning Ginu tamung Jesucristo. King kapamilatan ning kasalpantayanan tamu, paparas nang Jesus kekatamu iting grasyang kakamtan tamu ngening kasalukuyan. Ikakatula tamu, uli na niti, ing kapanayan a atyu kekatamu, kapanayan king pangarakayanan tamu king ligaya ning Dios. Iti namang kapanayan e makabigu kekatamu, uling tigtug na ning Dios ing keyang lugud karing pusu tamu, kapamilatan ning Espiritu Santo a pagkalub ning Dios kekatamu. Uling kanitang kasalukuyan tamung alang akarapat, king panaun a tildu ning Dios, mete ya i Kristo para karing taung makasalanan. E mayan king ninuman ing paimate ya alang-alang king metung a taung makatuliran. Mekad, para king metung a taung mayap, ating bisang paisubu agyang king kamatayan. Dapot mete i Kristo para kekatamu kanitang makasalanan tamu pa, at iti patunayan na ing kaluguran na katamu ning Dios. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, ika ing tune talapagligtas ning yatu. Dinan mu kami kaniting mabie danum, kanita e na ku kumawa pasibayu. Ginung Jesus. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus, kailangan yang dumalan Samaria, miras ya Sicar, ing metung a balen ning Samaria, a malapit king gabun a pepamana nang Jacob kang Jose a anak na. Atyu karin ing talaga nang Jacob, at i Jesus anti ning mapagal ya king keyang pamaglakbe, linukluk ya lele na ning talaga. Alus kaugtuan nang aldo tapat kanita, dintang ya ing metung a Samaritana, ban saklung danum. Nganang Jesus kaya, "Makinum na ku mu." Ala lu kanita ring alagad na uling minta la king balen ban saling pamangan, mekibat ya ining Samaritana. "Hudyu ka, Samaritana ku, bakit makinum ka kanaku?" Sinabi na ita uling ala lang pamakiabe ding Hudyu karing Samaritano. Sinabi nang Jesus, "Nung balu mu mu ing pagkalub ning Dios at nung ninu ing makinum, mekad ika ning manyawad kaya, ibie na keka ing danum a mabie." Ngana ning babai, "Ala kang panyaklu, Ginu, at malalam ya ing talaga. Nukarin ka kumang danum a mabie? Maygit ka pa wari king pipampunan ming Jacob, a minye kekami kaniting talaga, iya at ding anak nang lalaki, at ding sesen nang animal, mininum la kening talaga. Mekibat ya i Jesus, ing ninumang minum king danum niting talaga, kumau yang pasibayu. Dapot ing ninumang minum king danum a ipagkalub ku, e ne kumau kapilan man. Uling ing danum a ibie ku kaya, maging sibul ya kilub na, at ipagkalub ne kaya ing bie alang angga. Dinan mu ku kaniting danum, ngana ning babai, kanita e na ku kumaung pasibayu, ni e na ku saklu keti. Puntalan me at ausan ing asawa mu, nganang Jesus kaya, at kaybat mibalik ka kaku. Ala kung asawa, ngana ning babai. Pekibat nang Jesus, tutu ing sinabi mung ala kang asawa. Uling lima na la ring meging asawa mu, at ing lalaking pakiabayan mu ngeni, e me tune asawa. Tutu ing sinabi mu kaku. Ngana ning babai, aintindian ku, Ginu, metung kang propeta. Ding Samaritanong pipampunan mi, simban de ing Dios kaniting bunduk. Dapot ikayung Judio, sasamban ye karin king Jerusalem. Nganang Jesus kaya, babai, maniwala ka kanaku, datang ing oras a nung kapilan ding tau e re samban ing Ibpa kaniting bunduk o king Jerusalem man. Ikayung Samaritano, e yu talaga balu nung ninu ing sasamban yu. Ikaming Judio, balu mi nung ninu ing sasamban mi. Uling ing kaligtasan manibat karing Judio. Dapot ing oras daratang at miras na, nung kapilan ding tune sasamba, samban de ing Ibpa king Espiritu at king katutuan. Ding anti kareti ilang pagnasan nang samba ning Ibpa kaya. Ing Dios Espiritu ya, at detang sasamba kaya, kailangan ing samban de king Espiritu at katutuan. Sinabi ning babai kaya, balu ku king ing Mesias, ing ausan dang Kristo, datang ya, panyatang na, ipabalu na kekatamu ing sablang bage. Mekibat i Jesus, aku ya, akung kapagsalita mu. Ketang penandit a ita, dintang la ring alagad nang Jesus, mengapamulala la, inyang ikit deng makipagsalita king babai. Dapot metung man karela alang kinutang king babai nung nanu ing buri na, ni rekit na ni Jesus nung bakit makipagsalita ya kaya. Kanita, likwan ne ning babai ing banga na at minta ya king balen, sinabi na karing tau, tara, lawen ye ing taung sinabi kanaku king balang dapat ku. Ya na ing kaya ing Kristo? Linwal la ring tau king balen, pintalan de Jesus. Samantala, ding alagad na namang Jesus, pekisabian deng mayap, ngara, Maestro, mangan na kayu. Dapot sinabi na, atin kung pamangan a e yu balu. Inya migmula lang mikukutnanan ding alagad, atin kayang migdalang pamangan kaya keni? Dapot sinabi nang Jesus, ing pamangan ku, ya pin ing pamintuan ku ing kaburian nitang mitubud kaku, at arian ing obrang miyabie kanaku. Atin kayung kasabian, apat nang bulan at datang na ing pamamupul. Dapot oyni ing asabi ku kekayu, pagumasdan yu la ring marangle, ring makatanam, matuan at makasadya nang palutan. Tatanggap yang upa ing papalut at titipunan na la ring bunga para king bie alang angga. Ban kanita ing tatanam at ing papalut parehu lang tumula. Kanita ya mipatutuanan ing kasabian, aliwa ing tatanam at aliwa ing pupupul. Tinubud da kayu ban pupulan ing e yu pipagalan. Ding aliwa ilang mepagal, ikayu naman makinabang king karelang pipagalan. Dakal lang Samaritano king balen a ita ring meniwala kang Jesus uli na ning patutu ning babai. Sinabi na la kanaku ring sablang bage depat ku. Inya, inyang dintang la ring Samaritano kang Jesus, inawad da king manatili ya karela. At menatili yang aduang aldo karin. At lalu lang merakal ding meniwala kaya, uli na ning sasabian na. Ngana ning babai, Ngeni maniwala kami e king uli na ning sinabi mu, nune uling ikami mismu dimdam mi ya, at abalu mi king iya ing tune tagapagligtas ning yatu. Iti, kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Pablasang magbisikleta ku, potang papainawa ku, dulukluk ku karetang burger chains, ing kai mag-order ku, detang mangalating pipanganan hamburger. At apansin ku, karakal pala makinum karela, ne pu. Ning kai retang mamalimus, detang mipapalabas maglakad. Kabud na la lumapit kaybat sabian da, "Pwede ke pung makinum? May tubig po ba kayo?" Dening magtinda, maganaka la kasi palual ditang pitsil, atin ya pang yelo. Didinan dong metung basung danum. Kaybat mipagkwentu lang bagya. Kalako na ning taung maglakad ning mamalimus o ning mau, makatiman ya aning kasaya, mikawani lang masaya. Ing Kuaresma, kabilian de ring taung makanyan, detang mau, mapali, lalangi, detang sasaklu. O yan ing konseptu na ning Kuaresma kekatamu. Ala lang kakaluguran, kataid, kayabe king pamaglakad, ala lang kasabi. Ala lang kayagnan, nya makalangi, makalungkut kadalasan ing bie, mau la, ne? King ebanghelyu pu ngeni, mapali ing aldo kanu, ugtung aldo. Mapali ing sasaklu, kalaban ye. Metung yang Hudyu king teritoryu da ring Samaritano, sasaklu ya king karelang talaga, sibul. At king lub na ning Samaritanang babaing sasaklu, atyu karin ngana, kalaban ya ining makinum a ini. E ke kalahi, e ke kauri, e ke kapatad. At aintindian tamu, ding kalaban, e la sosopan. Ding kapate, e mo painuman. Ding e mo katonu, e mo sikasu. Natural ya ita. King pali ning aldo, ing panapal tamu, ya pin ing danum a marimla, e. Danum a natural, ing danum keng talaga marimla, makapasno. O king pali ning mua, king pali ning hatred, ngara pin king English, pamikasaman, nanu ing panulid tamu? Danum ya naman, danum a espiritual. Espiritual. Ing pali king lual, apepe me, dimla ya, ne? Pero ing pali kilub, ing kaya ausan tayang pali buntuk, kaya pali king pilubluban, sukal keni. Makananu yang parimlan, ining masanting ikutang tamu. Makananu yang pepepen at parimlan. Ing pali kilub yang makalangi at makamate king tau. Migit pa king pali kilual. Nya ing mua, o yan, anger, ne? Ing konsumisyon, pate, ngara pin ding manulu, o yan ing makatas presyon, o yan ing makaatake, maka-stroke. Itang bungil, bubungil, ampong babatikus, Itang paginakit, yang bala itang maginakit ku keka, ne? Kaya mangalalu, makatakut la rin. Mangalalu ku, mainggit ku. Lalu na itang lungkut, itang ausan da ngening depression. Panandaman mu lang kwenta ing e gana-gana, ala kang kayabe. Ing lua, ing sugat, karakal da pu pwedeng asambit la tamu, ne, ketang pali kilub, paling makalangi. Basta ustung atin kang makanyan, ing karanasan mu king bie, makalangi. At mau ka, mau kang e mu danum a marimla, nune mau ka king lugud, mau ka king kaul, king uma, agyang ditak mu mang pansin, pansin, o kaya painawa. O yan ing pantunan ning tau. Kalubung king pisamban, patawad, kapatawaran, ne? King makalanging kau, katahimikan, kapayapan. O yan ing aduan tangan ning sisimba tamu. Ding taung mapali, tau lang mau. Nya, maniwala ku itamu ngan keti, we are all thirsty of the living waters. Kasi ita ngan daralan king pali kilub. E mu pali kilwal. Mas mapali at malisangan ing pali ning pilubluban. Ing danum a mabie, kaluguran kung kapatad, panimla na ing pali tamu. The living waters, ing danum a mabie. Ibalik na ing pangatau mu. Mimasmas ka, mipainawa ka, irinan kang Espiritu. Nya ngana ning Apung Ginu kekatamu ngan ngeni, aku ing danum a mabie. I am the living waters. Pikasabian ning malambat ining Samaritana. Malambat. Nya ning kakaba ing kekatang ebanghelyo. Ane kalambat ing karelang kwentuhan. Tinuring ning e aliwa ining kalaban. Ining kapate, ngana wari, king arapan ning Ibpa, e kata aliwa. Asabi taya kayang makanyan a amanu. King arapan ning Ibpa, e kata aliwa, mikapatad kata. Sana ikua ring dimdam ding bansang migigiyera ining ebanghelyung ini. King arapan ning Dios, ning Ibpa, e kata mikapate. Sana e mailaus at mituknang ning giyera king Iran, Israel. Anang kalaguang sabian itang e la parehu pamisip, malambat na la king kasalisayan mipapate, miras king terorismo ing pisasabian, ning kai negosyu ning giyera. Pero nung pakaisipan mu, parehu lang tau, mikapatad, milalang king Ibpa. Ot kailangan lang mipamate? Karakal da na pu ring mengamate. Nya itamung Katolikung mangadi, mumuna tang pangadi, mituknang ing giyera. Sana panandaman da ring tau, king arapan ning Ibpa, e tamu mialiwa. At ding differences, ding kekatang problema, piluklukan. Ing paralan ning Apung Ginu, misabing malambat. E ko tutuknang anggat e ko mikaintindi. Sana ding bansa, misabing malambat. Talagang natural ing masasabuntuk e. po ring mialiwang agenda, intention. Pero ing paralan ning Apung Ginu, misabi kung malambat, ituring da kang kapatad, ituring da kang e aliwa kanaku. Uling mamagus kanaku ing danum a mabie. Ita mu ing mabie danum a sinibul ning Apung Ginu, ngana king Ebanghelyo. Ing danum a mabie, manibat kaya, sinibul na kekatamu, dinake na kekatamu. Nya magdalang bie karing mau, yang papamunga karing lalangi. At e biasang mangawani. Nga tamu karing kapatad tang mapali. Mapali buntuk, mapali ugali, magaspang, e makiabe. Sana sabi mu ikang mapangadi, mekeni kapatad, minum ka sagli, magparimla kata. Para payagusan taya ing mabie danum ning Apung Ginu. Paragusan taya ing mabie danum ning Apung Ginu. Ning summer, mapali, magumpisa na pu ne. Makatats la retang tau magpalual jug ampong basu king arap ning bale. Sana e mu literal, ne? Nune talagang spiritual. Lulual at midadake king danum a mabie. At paranas karing tau ing e tamu aliwa. Karing mau, karing makinum, painuman talang ganaka, ganaka. Painuman talang kapayapan, pabalausnan tala king lingap ampong pamananggap. Masakit man gawan, masakit tutu. Pero king kasalpantayanan, yang tuturu na kekata ning Apung Ginu, paragusan ing danum a mabie. Mako la sana ring mau a lalabas kekatamu, masaya, matula. Mikawani ko sanang mipanuanan, parehu mekatakman king danum nang mabie ning Apung Ginu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ning banal, king pangapatawad ning kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Amen. Manalangin ta king Ginu para karing sabla tang pamangailangan, lalu na ing pamangailangan tamu king danum a mabie a pagkalub na. Ginu ning bie, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu ning bie, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Potang atyu tamu king kaligaligan, atin sanang taung datang at makipagsalita kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Potang akatagmu taya ing metung a taung atyu king kaligaligan, lukluk ta sanang siping na at makiramdam yang mitmung pamanalastas at kapibabatan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Potang mitipun tamung makapadurut king dulang ning Ginu, ing amanu na maging mabie ya sanang danum para kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Potang pagkapilitan tamung ibayu ing kekatang bie kaniting Kuaresma, mabiasa ta sanang mie king Espiritu nang Jesus, ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Potang pagsikapan tamung manalangin king Espiritu at king katutuan, e ta la sana kakalingwan deng aliwa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Potang mabibie tamu kareng makatuliran a kabilian, talakad ta sana at magsalita para kareng maina at madadakurak, ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Potang makapadurut tamu kareng kalulu, makabuklat ta sana palad mirake karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Nung tune ta pin metung a komunidad ning Iglesia, maging metung ta sanang sagiwang sibul ning mabie danum para kareng sablang mau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O malugud ming Dios, ipawi mu ding kekaming kau, at pabusan mung magus ing danum a mabie pagkalub mu kekami karing pusu mi at king balang metung. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. O Dios. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Ginu, mayaplak ka sana kareting yampang mi keka, ban ikaming sablang manalangin para king pangapatawaran ning sablang pamikasala mi, mabiasa na kami man mamatawad karing kapara ming tau. Iti aduan mi king uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ding pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud at maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pablasang kanitang manyawad yang inuman king metung a Samaritana, kanita mu rin tenam na kaya ing kalam ning kasalpantayanan. Layun neng pepangaintuliran kumau king pamanyalpantaya keka, ban kaya mu rin milablab ing api ning dibinung lugud na. Uli nita, makanyan kami naman pasalamat keka, kayagum ding anghel ning banua, babansag mi ngeni ing kayupayan mu, kabang ngaming pupuri at kakanta. Ika pin ing banal Ibpa, ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun karing ain mi, ban pabanalan na la, para kekami, gawan nong katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya. Bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan. Kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at dinuang karing kayang kakaluguran at ngana: Kuanan ye iti, ikongan, mangan ko kaniti, uling iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan ampong pinuri, dinuang ne karing kayang kakaluguran, ngana: Kuanan ye iti, ikongan, minum ko kaniti, uling iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Mipuri ya ing misteryu ning kasalpantayanan. iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan, kekami yang papasyan, anggang ing datang ka, ing kekang ligaya, anggang ing datang ka, ing kekang ligaya. O mapamakalulung Ibpa, gaganakan mi ngeni ing kayang kamatayan at ing pamanyubli nang mebie. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal mung Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing banal mung kapulungan makalaganap mabilug a yatu. Miganap ne sana king lugud, kambe nang Leo, kekaming Santo Papa, Florentino, ing kekaming Obispo, ding sablang pari at diakono, timurin ding sablang susuyu king banal mung kapulungan. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pamanyubling mebie. Lalu na ding misusundu ming tatayran at lalapit keka king kekaming pamanalangin. Tanggapan mu ngan sana, O Ibpa, king masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan at gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kambe da ring apostol, ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun. Apurian at apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Palalaman mu ing espiritu ning kekaming pamikakapatad, kabang ngaming manalangin. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing apostol na, "Kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing kekang pansinan ing kekaming malalam a lugud at kapanaligan. Pamayapan mu ke ngan at pisan metung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Ing kapayapan na ning Ginu ya sang mantabe kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Malugud tang idake karing kapatad ing tinggap tang kapayapan. Peace with you. Kapatad, ing Ginu tang Jesucristo, ing lugud at pakalulu ning Ibpa, kapalad da ring mayaus kaniting banal a komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu't kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, sadsad mu ke ngan angga king bie alang angga. Amen. Kapabaluan pu. Magmula pu February 21 anggang March 8, kilub na pu ning panaun ning Kuaresma, maganap pu ing pamangumpisal balang Miyerkules kaybat ning misang alas 6 ning abak at 5:30 ning gatpanapun. Akatan da kayu pung manalbe Perry the Musical a maganap king Guagua National Colleges king March 22, 2026, 6 PM. Domingo ya pu ita. Panimunan na pung Sir Andy Alvis, Director. Ante Santa Rita at Parish Priest ning San Agustin Parish, Kaingin, Masantul, i Among Christian Ray Kayanan, as Perry. Den pung kekatamung ticket, VIP 2,000, Premium 1,000, Regular 500. Pwede kayu pung saling ticket makapwestu la pu king arap ning pisamban. Dakal pu salamat. Manalangin tamu. O Ginu, ngening birian mu kaming tinanggap kareting banal a misteryo, at keti pa man king yatu, papalyarian mu na kaming tanggap king tinape ning banua. Mapakumbaba ming panigapu keka, king iting misteryong gimpanan mi ngeni, apatutuanan mi ne man sana king kekaming pamibiebie. Iti aduan mi, king uli nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Duku kayu pu, aduan taya ing bendisyun ning Ginu. O Ibpa, ituntun mu la ring pusu ring talasalpantaya keka, at king ganaka mu pagkalam mu karing talasuyu mu ing kekang grasya. Ngeni mandatila la king kekang lugud at karing kapara dang tau. Atuparan de ing kabilugan ing kekang kautusan. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Adaun ta ning Santa Misa, sundu tayang luguran at suyuan ning Ginu karing bie tamu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu pasibayu. Sanan meng krus tuki kakalaku, sanan meng krus maglakad bulut ku, nung e me pusanan ing kekang krus, tuki kakanaku arapat alimu. Nung e me pusanan ing kekang krus, tuki